Tamo No Chanai Hanai Tawanadi. Tamo No Chanai, Tamo No Chanai Hanai Bo Tawanadi. Jamong ni slai, lang mator kogo. Richum ni slai, besak tor kogo. Tok harok no nahardi. Borok mai bo sharia, raboraya. Borok ni kaira bo kerei, mayam no bo kerei. Kaitor borok no cari boi tongo. Norok tok satok tirok ni slai, besek sekotor. Norok ni bere, shabote salsasek ayok ni bara thangi manai tong. Omote samung kotoi rok no khlai mania ke. Tamoni ashik mani rok ni bagai wana uitong. Humrok bahake torlok nahardi. Borok samung botangya, ri botagya. Haifano ang norok no okok sao. Solomon, jolma jolsa ganang fano. Omorok ni barchani slai fano se asik nai thogoi manlangya. Jara ni jabra tini tongke khana kare. Tapawo soksak nai. Kaitor abono se asik nai thogoi uitongke. Bo norok no nai thogoi glagdiba. Norok ni poito busuk se kisa gaza. Aboni bagai. Tamo No Chanai, Tamo No Nangnai Hanai. Wan nya oi, khata yokdi. Singsani poito kuri rok se omuti rok no wan shugo. Omorok norok ni shamungo nango hanai, norok ni pas hawi mano. Omorok wan shug yawoi. Kaito ni hani bagai se wan sukradi. Hake. O mani rok no bo norok no ahai no ruano kla.